Loomaarst taskus. Saadet lemmikloomade tervisest toetab Tiina Toometi kliinik. Tere! Kuulate podcasti Loomaarst taskus. Mina olen Tiina Toomet ja minu vastas istub minu kolleeg Inessa Saitseva. Tere, Inessa! Tere! Inessa, sa tegeled peamiselt naha ja kõrva probleemidega. No, arvestades seda, et kõrv on osa nahast, siis naha probleemidega, jah. No, sa vastasid juba minu järgmise küsimuse praktiselt ära, sest ma tahtsin hakata siin kiusama teemaga, et kuidas ikka nii on, et miks nahaarst tegeleb kõrvaga, aga kui inimestel on siis see otorinolaryngoloog, kes siis tegeleb nina, kõrv ja neel. Ja kurk. Ja kurk, et kuidas, miks see veterinaaris nii teistmoodi on? Sest ta arvatavasti nagu see tuleb sellest, et loomaarst tegeleb ju ainult väliskuulmekäiguga, et kui me räägime kõrvaprobleemidest, on ja, aga inimeste arstid ju tegelevad suuremas osas keskkõrvaga ju. Eks siis, et need on kaks eri organid põhimõtteliselt, eks ole, ja ravi sinna on ka erinev. Seepärast, kui me räägime loomadest ja kõrvaprobleemidest, siis me suuremas osas mõtleme selle all väliskuulmekäigu põletiku või seal on mingi probleem nagu ja kuna kuulmekäig on kaetud nahaga, siis automaatselt see on nahaarsti rida. Mm-hmm. Seal on vist ka natuke see põhjus, et see haiguse tekkepõhjus või etioloogia on ju erinev, eks ole, ja. Sest et inimestel ikkagi me seostume kõrvapõletiku sellega, et on olnud, kas on olnud nohu ja siis sealt nohu... No, hästi nii, palju lastel arengu probleem, ütleme sest, niimoodi. Ja, et seal on ju see nina ja kõrva vahel see tuuba, et kus siis need protsessid lähevad kõrva ja koertel ja kassidel, see on praktiliselt, näiteks neil on harva nohu, ehkki kassidel küll muidugi on rohkem, aga see enamasti ei põhjusta seal kõrvas väga palju, no, kui mitte rääkida polüübist, eks ole? No, ja polüübid on, see on teine teema, aga arvestades seda, kui palju tänaseks koera tõuga on, siis no tegelikult me oleme aretusega saanud neid koeri, kellel on sarnased lastele probleemid, ehk siis keskkõrva põletikud primaarsed, eks ole, ja tegelikult meil ei ole isegi inimes, kes sellega tegeleb, siis dermatoloog peab sellega nagu tegelema, eks ole, aga noh, see ei ole juba päris seerida. Tegelikult tahaks, et mingi ninaarst spetsialiseerub täpselt, sellele just, kõrvale. Just täpselt, sest nendel koertel on ka ju ninaga probleeme tavaliselt, eks ole. Okei, aga räägime siis ikkagi nüüd siis sellest kõrvanahast, väliskuulmekäigust põhiliselt. Ja kuidas sinu kogemus on, sa oled ikka nüüd ju ikka tükk aega tegelenud ikkagi põhiliselt naha probleemidega, et kas on kevad või sügis või mingi periood, kus sa näed rohkem neid probleeme või ei ole mingit vahet? Mina näen need aastaringselt ikka indiselt, eks ole, aga selles mõttes, et juhul, kui me räägime ikka kõrva probleemist, siis suurema tõenäosusega see on seotud mingi allergilise reaktsiooniga, eks ole. Ja noh, tõepoolest siis ütleks niimoodi, no võib-olla, eks siis kevadeti seda on rohkem, siis kevadel on palju rohkem allergeine, eks ole. Juhul kui see loom on allergiline väliskeskkonna vastu ja mingi õitsemise vastu, siis jah. Aga tegelikult igapäevaselt aastaringselt looma ümbritsevad need osakesed, mis ideeliselt võivad põhjustada mingit reaktsiooni, eks ole, ja noh, võib-olla suvel võiks öelda niimoodi, et noh, mis ei ole seotud allergiaga, eks ole, suvel on võimalust saada näiteks püstkõrvakoertel, kellel on püstkõrvad, eks ole, võõrkehasid. Võib-olla sellega, nagu võiks öelda, aga no, mina näen aastaringselt. Ma ei tea, kuidas teistel kolleegidel on, aga minu jaoks vahet ei ole. Eks siis aastaringselt diagnoos on allergiline reaktsioon, kõrvapõletik ja nii edasi. Mis see kõrgeha on, mis sinna kõrva satub sellel vahesel püstkõrval? Igasugused muruosakesed, seemned, eriti noh, kui koer on harjunud näiteks jooksma põllu peal või midagi siukest, et need on tavaliselt, mis on välja saadud sealt. Mis ta siis, mis ta see teeb?
Kuidas nad, kuidas omanik märkab seda? Kas ta märkab seda kohe, tulevad nad õigel ajal? Ja selles mõttes, et seda võrgihand märkavad kohe, sest koera hästi aktiivselt näitab ebamugavust, raputab peab, üritad kõrvas sügada, eks ole, allergilist reaktsioonidega, kuidas keegi, ütleme niimoodi, on olemas tõesti väga tublid omaniku, kes peale teist päeva kõrvas sügamist tulevad kohe seda, aga noh, ma olen ikka näinud sellised kõrvu ka, et noh, et mäda jookseb ja omanik ütleb, et ah oh, ei, ta ei sügada, ei raputa, ei midagi. Ja siis kui küsid, et mis see on, siis oh, no jah, natukene siin on. Ja, no, eks siis väga... Võibolla ta sel hetkel ei süga ja raputagi enam, sest on nii valus. Jaa, täpselt. Nii valus ja ta võibolla ta on juba selle aja jooksul nii harjunud selle protsessiga, mis seal sees toimub. See pärast ei näita kliiniliselt seda nii hästi. Eks siis, kui ma aru saan, siis ikkagi, kui me nüüd koerast räägime, kas see on teine lugu, kas siis räägime ka, aga kui me koerast räägime, siis selle kõrva haiguse algne põhjus ikkagi suures osas on mingi ülitundlikkus ehk allergia. Ma just paar nädalat tagasi tulin Ida-Euroopa dermatoloogia konverentsilt ja seal on kohe oli nagu slaid. Kõrvapõletik on sümptom. Ehk siis see ei ole omaette seisev haigus, miks ole, et see on tegelikult teise haiguse tagajärg. Ja kui me keskendame ainult kõrvapõletiku, siis me kunagi ei saa nagu tegelikult korda. Ja ühtegi kõrvapõletiku ei ole nii sama. Ja suurem osa nendest on seotud ülitundlikkuse reaktsioonidega, eks ole. Aga noh, seal on terve rida veel haigusi, mis võivad põhjustada samamoodi autoimmuunhaigused ja muud haigused. Et jah, et aga kõrvapõletik on pigem teise haiguse sümptom. Eks see, et oo, et tal on... kõrv haige, seal on bakterid, seal on mäda, anname antibiootikumi, teeme kõrvad terveks, et siis sellise valemi, see peaks ära unustama. Seda mitte ei pea ära unustama, selle peale ei tohi mõeldagi, eks ole. Eks siis meie tore kolleeg Svetlana Belova propageerib väga palju seda ja räägib palju sellest, aga jah, et bakteriaalse kõrvapõletiku puhul mitte kunagi ei tohi anda antibiootikumid, kui me räägime väliskulmekäigust, eks ole. Eks siis see on, need on Sveta sõnad, mis ta ütleb, jah? Ja ma olen 100% sellega nõus, nagu, eks ole, et selles mõttes ühtegi bakteriaalse väliskulmekäigu põletiku ei ole võimalik ravida antibiootikumitega ja see teeb ainult olukorda palju hullemaks, ehk siis sest me põhjustame bakteriaalset resistentsust sinna. Et see on väga suur probleem praegus, et kas siia maani Eestis ka ma näen need skeeme, kus kasutakse antibiootikumid väliskulmekäigu põletiku puhul ja see on väga vale. Eks siis bakterid muutuvad resistentseks, see tähendab natuke lahti seletavad, nad ei reageeri enam, et kui me oleme väga palju antibiootikume kasutanud, siis need bakterid lõpuks on harjunud ja vilistavad selle peale. Tegelikult ei pea isegi palju neid kasutama selleks, et bakteriast resistentsu kätte saada, eks ole? Tõesti piisab ühest kuurist tegelikult ja sa saad seda. Aga kas sa ütlesid nüüd seda, ütleme, suukautse või mingisuguse süstitava antibiootikumi kohta, et nii palju kui mina mäletan, et kui ikkagi meil oli kõrvas nii-öelda mäda, mis tähendab siis surnud põletiku rakke ja baktereid, et me ikkagi lokaalselt, ehk siis nüüd kõrva käiku me ikkagi kasutame mingisugust antibiootikumi. Ja lokaalselt me kasutame antibiootikumi siia maani, eks ole, ja me lähtume nagu olukorras, mis seal kõrves on, aga samuti seda lokaalset ravi peaks kasutama ka väga ettevaatlikult, sellepärast, et suurem osa bakterites, mis kulmekäigus elavad, nad armastavad niiskust. Ja kui me paneme mingit lahust, mis on vedelik, sinna kulmekäigu, ta jääb sinna seisma, ehk siis tegelikult sellega me tekitame väga soodsat kodunendele, kus keskkonna just täpselt, et kus nad hakkavad paljunema ja see ongi alati see, sest kui on näha juba hästi ulatusliku bakteriaalse väliskulmekäigu põletiku, siis me üritaks, pigem me peaks üritama seda kuivatama, kui niiskeks tegema. Et me peame saama selle mäda välja,
me saame seda kuidagi kuivaks ja äkki siis see kõrvakäik saab ise nende bakteritega hakkama, kas on nagu see lootus, kui me oleme selle esmase põhjuse, me peame tegelikult ju selle esmase põhjuse, milleks tavaliselt on siis mingi allergia kõrvaldama. No, tegelikult nagu me kasutame ikkagi kulmekäigu sisse ka ikkagi ravimit, sest ilma sellet, et tavaliselt välis kulmekäik korda ei saa, eks ole, aga noh, tänapäeval me kasutame bakteriaalse kõrvapõletiku puhul hästi palju suukaudseid preparate, mis vähendavad nõretekked. Mm-hmm. Ehk siis me ei kasuta antibiootikume, vaid meil on mingid teistsugused preparaadid praeguseks. Mm-hmm. Okei. See käib nüüd koera ja kassi kohta, mõlema kohta ilmselt, eks ju, aga kassil on ikkagi vist põhjused pigem teised. Jah. Kassil kõrvapõletik on tegelikult suhteliselt vähe, eks ole, ja nende põhjused on hoopis teised ka. Seda küll. Et kui on õues käiv kast, siis vist esmasena ka kahtlustame seda kõrvasugelisest. Oh jaa, et mul just oli paar päeva tagasi kasturva kodust võetud, eks ole, ja mina olin neljas arst, kes vaatas neid kõrvu ja ma leidsin parasite, mida kolm kliinikud enne mind ei ole leidnud. See on huvitav, sest et mina jälle mäletan omast ajast, et kui koeral oli väga raske parasiiti leida, ma ei tea, kas see seletus on õige, aga koeral tekib nii kiiresti sinna nii palju nõret, et mul on selline tunne, et selle parasiitile ei meeldi selle enam, et ta poeb kuskil nurka. Et siis kassil oli tavaliselt nii, et kui oli, siis ka leidsid. Aga kas tal oli nii hull põletik juba, et selle tõttu ei saa? Selles mõttes, et kuna mina olin juba neidas arstis, kolm eelnevat arsti ravisid seda kassi kõrvu juba ravimitega, eks ole. Aha. Et seda nõret seal üldse nii palju ei olnud, eks ole. Ja see oli, ütleme niimoodi, mina ka ei oodanud seda, et ma leian neid seal, aga kuna ma leidsin neid, siis ja eks siis see oligi esmane põhjus üldse, miks see kõrvaprobleem on see sinna tekis. No see on nüüd tore ja lihtne põhjus tegelikult. Jaa, seda saab välja ravida, aga kurb on see, et ma olin neljas arst juba. Jaa, jaa. Lihtsalt, et mul on jäänud nagu mulje, et kassil on kas hästi lihtne põhjus, ehk parasit, või siis nagu mingi, noh, kasside allergiad on minu mõelest palju keerulisemad, ma ei tea, kas sa ütled, kas sellele jah või mitte. Kassi allergiad nagu tänapäeval ei ole, meil on olemas kassi allergiline sündroom. Okei, okay, no nii, õige termin. Ja. Ja, see on juba palju hullemaks läinud ja selles mõttes, et arvestades, et kassil on olemas selline diagnoos nagu mitte toidu, mitte väliskeskkonna allergiline reaktsioon, siis ehk siis me oleme seal, kus me peame tunnistama, et kassides me ei tea mitte midagi. Ehk siis see on siis mitte toidu, mitte väliskeskkonna, et põhimõtteliselt me ei tea, miks ta selle täpselt, reaktsioonis on. Nii ongi. Okay. Just. No nii, kass. Ja, kass, täpselt. Et selles mõttes see on hoopis teine loom, et ta ei reageeri üldse või ta ei käitu nii nagu raamatuskirjas on, eks ole, ta ei reageeri ravimitele nii nagu peaks reageerima ja ta saab kõikedest haigustest terveks ja me ei tea miks, et see on täiesti. Aga alati ei saa muidugi. Ei, alati ei saa kindlasti, aga selles mõttes, et kassidega töötades, eks ole, sa näed need juhtumid ja siis sa mõtled kogu aeg, et noh, tegelikult me ei tea mitte midagi. Õnneks siiski suurem osa saab parasiidi ja sellest me teame ja sellega me oskame hakkama saada. Aga koera juurde tagasi tulles, vanasti ju öeldi umbes nii, et noh, ma mäletan jälle ajad tagasi, kui Cocker Spaniel oli väga populaarne tõug, need oli väga palju, nad olid allergilised, nagu me nüüd teame. Ja siis nad käisid oma haigete kõrvadega arsti juures ja siis oli noh, selline lihtsam seletus, millega muidugi loomaarstid alla ei kirjuta, oli see, et tahtal on londis kõrvad, et sellepärast need kõrvapõletikud tekivad. Kus juures, et see arvamus on juba nii suureks läinud, et tehti lausa uurin ka, kas püstkõrvakoertel esineb kõrvahaigusi vähem kui need londkõrvadest ja tegelikult vahet ei ole. Aa, see on huvitav, sest noh, mõnes mõttes võiks ju mõelda, et see vahe võiks olla sellest, et ehkki see lontkõrv ei ole haiguse põhjus, ta võib nagu kaasa aidata, kui see haigus juba käes on, et noh, selle keskkonna nagu natuke sobivamaks muutmisele, aga kui sa ütled, et uuring ei kinnita. Kui me räägime spanielidest, see on üldse keeruline tõug, sest nende rasunäärmed töötavad teist moodi, eks ole, ja nende nahk on teist sugune ja see pärast nendel on nagu nii seda kõrvanõret tekib
palju rohkem kui teistel, et see pärast see on natukene võrrelda on raske teiste koertega, eks ole. No mis mina näen näiteks, no, kui me räägime lõndkõrvadest, siis kavaleerid on üks mu suur ütleme, probleem. Et sellepärast, et mitte sellepärast, et kõrved lõndis on, aga nende kõrvalestad on hästi palju karv. Ja mulle tundub ka, et kui nüüd kilo karva ripub seal kõrvaleste peal, siis ideelis, et jah, see kõik kulmekäik läheb hauduma ja sinna tekib päris palju põletikusprotsessi. Ja nüüd me oleme teinud niimoodi, et mul abilised juba teavad, et kui ma tunnen, et kuule, mul on kavaljär pügapalun neid kõrvu ära, nagu teed neid korda, siis nad juba teavad, nagu mida ma tahan sealt ja siis nad pügavad nagu seest pool seda kõrvaleste nagu ära, eks ole, siis kõrv on kaks korda kergem, ta on natukene peast eemale ja tegelikult on palju parem, näeb see kõik välja. Õhuvahetus toimub. Õhuvahetus toimub, just. No täpselt samamoodi need puudlid ka, eks ole. No see vaidlus on väga suur ka, et kas puudlil kulmekäigust peaks need karvu eemaldama või mitte, eks ole. Ja on olemas need, kes ütlevad, et jah, peab ja ütlevad, ja teine grupp, kes ütleb, et ei pea, nagu, eks ole. Mina pigem arvan, et peab, eks ole, sest mina olen ka näinud neid sinna ära kivistunud nõred selle karvade sisse, nagu, eks ole, mis tegelikult nagu segab normaalselt kulmekäigu puhastust. Aga kas need peab kitkuma ka siis, kui mingit probleemi ei ole või siis kui juba on näha, et seda nõret hakkab nagu tekkima rohkem ja see kivistub? No kui ta juba kivistub ja seda nõrad on juba rohkem sinna tekinud, siis tavast seal on põletik ja kui põletiku kõrva kitkuda, siis see on meeletud valus. Sest tänaseks on olemas juba ka teooria, et tegelikult need kõrvu, mis on põletikus, ei tohi ka puhastada. Sest sellega me tekitame koerale nii palju ebamugavust ja valu, eks ole. Ma näen oma praktikas seda ka, eks ole, kui nad tulevad minu juurde, et kõrved on põletikus, ma olen sunnitud neid puhastama. Ma ei lase omanikult kodus seda teha, et ma teen nagu kliinikus seda, sellepärast, et abilised oskavad seda teha ja teevad seda nii kiiresti kui vähegi võimalik on, eks ole. Aga ma näen seda ka, et pärast need mõned koerad ei teha tagasi tulla kliinikuse. Nad hakkavad kartma seda kohta, sellepärast, et see testi on ebamugav, eks ole. Ja see see ongi nagu see, et on olemas teooria ja et kõrvu ei tohi puhastada ja kui sa tahad neid puhastada põletiku ajal, siis tegelikult sa pead tegema anesteesiad ja kasutama valuvaigist. No mis ongi mõistlik, ma arvan, sest et sa näed ju selles anesteesias ju palju paremini, mis seal kõrvas toimub, sest et noh, tihti peale on ju see, kui ta tuleb esimesel päeval, et ta on nii valus, peeda on nii turses, et sa tegelikult ei saagi midagi teha. Ja siis sa ilmselt hakkad esmaselt ravima seda, et sa saaksid seda turset ja valu ja põletiku natuke alla. Ja teinekord siis juba teha korralik puhastus anesteesias, mis tähendab seda, et sa näed hästi, sa saad proove võtta korralikult, eks ole? Ja... No ideaal maailmas oleks niimoodi, et tuleb see kõrva põletiku patsient, eks ole, see on natale põletiku turse valu vastu ravimeid, eks ole, 4 päeva pärast kutsud teda vastu võtar uuesti, eks ole, teed ära anesteesiad, puhastad seda kõik ära, eks ole, määrad tsitoloogiaga, mis on toimub ja siis nagu kasutad ravimeid, eks ole. No see on ideaalmaailm. Sellist tavapraktikas on seda teha on väga raske. A miks? Sellepärast järjekord on pikk, eks ole, eks siis nagu arvestada sellega, et 4 päeva pärast peab visiitima, see on kutsuda patsient tagasi tunni ajaleks anesteesiaks, see praktiliselt ei ole võimalik, see on esimene asi, et ajaliselt seda leida nagu aega ja teine asi, et tavaliselt määrab hind seda kõike, eks ole, et sest kui pakkuda omaniku, kas me teeme seda ühe korraga siin ja praegu, võite tulla 2 korda, siis nad valivad seda esimest varianti. Noh, võibolla peaks neile rääkima siis natuke rohkem veel, mitte et sina peaksid seda tegema oma sellest kiirest tööajast, aga üleüldse siin ka meie podcastis nagu loomade heaolust ja valust ja kõigest sellest, sest noh, jälle kui inimene ise kujutab, et tal endal kõrvad valutavad ja siis 2 turskat sanitarid seda kinni hoiavad ja hakkavad kõrva luputama, et siis keegi seda ei taha. No tavaliselt ütleme niimoodi, et kui abiline, kes puhastab neid kõrvu, kes teeb seda protseduuri, näeb, et see koer
ei lase seda teha, siis me kunagi ei suru seda. No jah, see, ei, see on jah, loogin, et, jah. Et selles mõttes, et me ikkagi nagu jälgime looma, et kui on näha, et see on väga pahasti, siis pigem me jätame ära ja ei tee seda. Jah. No jah, ja võibolla siis jah, see seletus, et kui palju kergem see oleks loomale anesteesias, kui palju see on informatiivsem arstile, kui ta saab seda teha. Ja. Aga ja. No, tänapäeval on endiselt olemas müüd anesteesiast, eks ole, ja suurem osa omanike pigem väldivad seda. Võt see on ju huvitav, ma tahtsin selline just jõuda, sest et noh, ma mäletan nagu oma praksisest, et noh, kas need anesteesiavahendid olid ka omal ajal teistsugused, praegu on ju palju turvalisemad. Et siis oli juba isegi pigem arstil see hirm, et ah, mis ma selle tühi välja kõrva pärast nüüd hakkan teda nagu uinutama, eks ju. Et noh, mingil hetkel minul läks see üle, sest ma lihtsalt nägin, et ma kutsusin seda vaest inimest muudku tagasi ja tagasi ja tagasi ja ma ikkagi ei näinud, mis seal kõrva sees lõpuks toimub. Ja kui ma siis tegin ühe korra korralikult anesteesias ja saingi vaadata, et kas trumikile on terve või mitte, eks kas on põletik läinud keskkõrva või mitte, siis see, no mis on hästi oluline informatsioon minu mõelest, et siis ma sain aru, et noh, see on minu ülesanne neile aukpähe rääkida, et see loom tuleb anesteesiasse panna. Et ma lootsin, et nagu ajaga on see kergemaks läinud, aga ma ei tea, kas ei ole. ei. Praktiliselt iga anesteesiaga või iga omanikuga, kui me räägime, hakkame rääkima anesteesiast, siis tekib see blokk, et ei, teeme kõike ainult mitte anesteesiat, jah. See on juba huvitav, jah. Siis meil on jälle üks teema, millest rääkida võibolla anesteesia eri juhtudel. Et seda on ikkagi vaja selleks jälle, et loomad ei kannataks, eks ole. Just nii. Siis tihti peale inimesed, et mu korral või kas siin on kõrvapõletik, antke mulle rohtu, kas ma saan kodus midagi teha. Mis sa selle peale vastad? No, jällegi tagasi tulles, et kui me arvestame sellega, et see on põletiku protsessi ja me puhastamisega tekitame valu ja ebamugavus loomale, siis kindlasti hea soovitus see küll ei ole, et müüme talle puhastusvahendid, lasta puhastab seda kodus, eks ole. Et tavaliselt ma üritan oma patsienta harida nii palju, et ütlen, et kui te tekib mõte, seda kõrva puhastada, et jälle tundub, et see kõrv on kuidagi must, ta ei pruugi sügada, ta ei pruugi raputada pead, aga teil tegib tunne, et te tahate seda puhastada, siis suurema tõenäosusega seal on põletikuline protsess, mida peaks ravima ravimitega, eks ole, et puhastamine küll puhastab, aga ei ravi. Ja sellega ma olen nõus, et mulle tundub ka nii, et need kõrvapuhastusvahendid on mõnes mõttes nagu inimese käes nagu mõtetud, sest kui juba puhastada on vaja, siis järelikult see puhastumine üksinda ei aita. Et siis tuleb jälle minna sinna algusest sa tagasi, et aga miks, mis juhtus, eks ole? Ja noh, tänapäeval need puhastusvahendid on ka väga palju, eks ole? Et oma töös need, mis ma kasutan, need on ka erinevad, eks ole? Vastavad selle, mis seal kõrves on. Küsimus on see, kas omanik suudab hinnata, nagu mis ta sees toimub ja mis puhastusvahend tegelikult sobib nagu selle loomale, eks ole? Ja plus veel ka see, et puhastusvahendid võtavad seda lipiidkihti ära, nagu mis tegelikult on kaitsekiht, eks ole, et kui me tuleme selle juurde, et mõned omanikud aegalt puhastavad kõrvu kodus tavalisel rutiinis, nagu eks ole, siis tegelikult see ei ole väga hea mõte, eks ole, sest kogu aeg seda kaitsekihti nagu sealt hävitada. See on ka rasvakiht, eks ole? Ja see on rasvakiht, just nagu mis tegelikult kaatab seda kulmekäigu ja tegelikult kaitseb ja tänu sellele see mikroflora, mis kulmekäigus elab, ta ei palju üle, nagu eks ole. Et ja puhastusvahenditega me hävitame seda, eks ole, ja tänu sellele tegelikult me võime põhjustada kõrvapõletiku sinna, et ta tekib sinna. Ja. Siis tegelikult nagu normaalselt kõrva ei pea ju puhastama. Mul on olnud mitu koera, kellel ma ei ole kunagi kõrvu puhastanud. Mul on 5 koera. Ma ei ole never ever kunagi mitte ühtegi puhastanud kõrva. Sest et see kõrva ise puhastusmehanism on ka tegelikult hästi huvitav. Ma mäletan kunagi, ma sinuga koostegi mühtu loengut ja sul olid need joonised. Et kuidas see on siis nagu selleta ise, see on see nagu mingi mikroliikumine siis, eks ole? Ja täpselt, ja ta on
spiraaliga liigub üles, ehk siis nõre tekib trummikire juures, eks ole? No ikka tekib natuke, mis on normaalne, mis on normaalne, jah. Ja ta liigub spiraalina üles välja, eks ole, see on nagu, nad tegid uuringud, ma just ka seal Makedoonias, nagu nad näitasid nagu meile, et see mikro liikumine, see on nii huvitav, nad mingit panid kõiki markeriga või mingit nagu värviga nagu panid ja nad vaatasid aja jooksul, kuidas ta liigub nagu, et jah, et see on... Eks see nagu nahk nagu lükkab teda nagu... See libiidkiht ongi üles. Nagu tänu sellele nagu ta libiseb sinna üles. Mm-hmm. Nagu, ja siis seal üleval võib-olla tõesti, me seal kurdude vahel siis leiame natuke vaikusele, me võime sealt ära võtta ja siis on nagu okei. Aga kui me nüüd kukume seal usinasti ise sinna midagi valama ja nühkima, siis esiteks, et me selle libiidkihi, eks ole, nii-öelda hävitame ära, plus siis ilmselt ka kahjustame seda spiraal liikumist ka. Ikka. Siis lõpuks otsustab see kõrvakäik, et pff, mul ei ole midagi teha. Loodus teab ise nagu, eks ole, et loodusest ta suudab ise hakkama saama nii kaua, kui ei ole probleemi. Kui probleem tekib, siis seda peaks ravima, eks ole. Aga... Kas omanik saab ise midagi, noh, meil on ikkagi ju teada tõud ka, kelle puhul me näeme need sagedamini ja jälle tuletame meelde, et see ei ole mitte sellepärast, et ta on ka seal võntis kõrvaga või karvase kõrvaga nii palju, vaid see on pigem sellepärast, et need tõud on millelegi ülitundlikud, eks ju? No, kui on diagnoos juba olemas, eks ole, siis tavaliselt nende inimeste kodus ravimid ka olemas, eks ole, vastavad selle probleemile. Ja mul on palju omanike, kes juba täpselt teavad, et nüüd seal kõrvas on midagi hakkab tekima, et kuidagi koer käitub veidramalt, nad hakkavad kasutama juba ravimid, eks ole, kirjutavad mulle, sellest me alustasime ka, mis on väga hea, et kasutage veel 5 päeva, eks ole, ja siis nad lõpetavad ja siis on rahumajas, eks ole, ehk siis nad võtavad seda algavad allergiastraktsiooni maha, eks ole, ja mida eriselt mind selleks ei ole vaja. Eks ole, nad kasutavad ravimid õigesti, õigel ajal, nagu õige doosidena, eks ole, ei ole probleemi. Ja. Et see on see, mis saavad omanikud nagu teha. Aga mida nad saavad teha siis, kui nad on võtnud sellisest tõust koera, kelle puhul sa nagu, noh, me teame, et seal võiks tekida selline probleem. Kas me saame neid kuidagi hoiatada, kas nad saavad olla kuidagi hästi valvel? Noh, kas või seda, et sellise tõu puhul nagu esimesed sügeluse märgid, esimene punetus, et kas tasuks kohe pöörduda siis arsti poole? No, mingil määral koer just sügab ennast tavapäraselt, et see on normaalne, eks ole. Juhul, kui küsimus on selles, kas saab ennetada allergiastraktsiooni, ei saa. Vähemalt siia maani keegi ei tea, kuidas seda teha, sest allergiline reaktsioon tekib mitme... põhjuse tagajärjel, eks ole, see on üks asja, on geneetiline taust, aga söödmispidamist tingimused, kõik see, mis koera ümbritseb, nagu lõpude lõpuks kujundab endast välja allergiastraktsiooni, eks ole, ja kuidagi seda ära hoida, ma arvan, et raske, on tehtud igasugused uuringud, on tehtud uuringud ka sellest, et kui me kutsikatele anname piima kuni 3 kuuni, eks ole, ema piima ja ei anna talle mitte midagi muud, nagu kas nendes kutsikates kasvavad vähem allergilised koerad või mitte, eks ole, või kui kutsikatele hakata hästi varakult andma lisatoitu, nagu kas siis allergilise reaktsiooni sinna rohkem või mitte. Ja tegelikult lõppkokkuvõttes nagu ei ole leitud nagu mingit seos sellega, eks ole, aga noh, jah, et see, aga selle peale mõeldakse, et kuidas saab ennetada seda. Juhul, kui on inimene on võtnud koera, kellel tõulised võimalikud reaktsioonid allergised ja kui need allergist reaktsioonid ilmuvad, siis jah, ta peaks leidma endale loomarsti, kes teab, mis probleem see on ja alustab varakult, nagu mitte oodata, millel see probleem läheb hullemaks, sest allergiline nahk ei ole midagi muud kui lihtsalt rohkem sügelev nahk, et tegelikult ei pea iski punetama. Ja mul on olemas patsiendid, kes visuaalselt näevad täiesti tavaliselt välja, aga omanikud kurdavad juba sügelusteks ole ja me kasutame ja me alustame nendega allergiadiagnostikaga ja me kasutame nende puhka ravimit. Nii et ikkagi tasuks esimeste kahtluste puhul pöörduda arsti juurde ja siis mitte ravida seda konkreetselt kõrvas sügelust, vaid püüda jõuda põhjuseni, miks ta sügeleb, eks ole ju. Ikka. No jah,
mis meil võib olla sügeluse põhjus, mitte küll kõrvas, aga muidu naha peal võib olla ka meil kirp, eks ole ju. Parasitaarsed haigused ja kirb ei ole väga populaarne sõna, eks ole, et meil on parasiidid. Et eks siis me nimetame seal all kõike ja kõige huvitav on see, et miski pärast Eestis endised arvatakse, et meil on kirpude hooaeg märts kuni september, siis järsku septembris lõpetavad kõik oma parasiitõrjetega ja siis ma näen sarkoptoosi, ehk siis rõbaste kändevälest, eks ole, sest tundub isegi, kuigi need ravimid ei ole tavalised kirbupuugi tilgad, mis pannakse turja peale, nad ei pea kuidagi ravima rõbaste kändeväed, aga suviti ma näen seda palju vähem kui talvel, sest talvel mul on olnud niimoodi, et ma kord nädalas ikka saan seda parasiiti ja panen diagnoosi. Aga tead, seal on üks seletus veel, mida mina kunagi kuulsin, et kui need rebased on ennast paljaks juba vasekesed kraapinud ja neil on külm, et siis nad tulevad majade juurde rohkem ja siis nad kuskil nüüvad seal ennast vastu mingisuguseid, kähevad kuskil maja alla ja et võibolla nagu kvartel on ka rohkem kokkupuudet nendega, et see võib ka üks põhjus. Ja kuna see lest ise väliskeskkonnast tegelikult suudab olla kuni 9 päeva, siis ilmselt jah, et see koer kunagi seda ikkagi saab. Ja. Nii et praegu on meil kevad käes. Eelmises saates on juttu puukidest, natuke sellel ei pööra praegu tähelepanu. Enamus neid puugitõrjevahendeid on ka kirpude vastu. Et ilmselt on juba aeg, et oleks hakata neid kasutama. Aeg on juba ammu alanud, eks ole, et nii kui esimene päike tuli välja, siis tegelikult puugid on juba väljas kirpudest rääkimata, eks ole, ja kuna nüüd on ilmunud uus parasit Eestisse, siis ilmselt see tõrje on väga-väga oluline, eks ole, ja endised puugid levitavad haigusi, kiirbud levitavad haigusi ja nüüd on selgused saased levitavad ka haigusi. Sa pead silmas, et me ei pääse üle ka ümber südame ussist, millest meil on plaanis rääkida järgmises saates. No see on lihtsalt suur uudis, mis läks väga kergesti laiali, eks ole, ja omanikud küsivad sellest kogu aeg. Me oleme pool tundi sinuga rääkinud, kõrvast on väga palju rääkida, nii et see ei ole üldse mingi lihtne teema. Ma lihtsalt küsin veel sellist asja, et siin on olnud juttu ravimite puudusest, et meil on natukene uus situatsioon ravimite osas. Kas see puudutab ka naha ja kõrvaaigusi? Mulle endalele tundub, et me olime sunnitud juba tükaga tagasi hakkama kasutama nii palju veterinaarseid asju, et võibolla seda valdkonna see nagu nii kangesti ei puuduta või on sul midagi, no me ei saa ravimitest otse rääkida, aga sul on mingisuguseid preparate, mille sa puudust tunned? Ütleme niimoodi, et selles mõttes see olukord tekis mitte hiljuti, see olukord on ammu juba olemas, eks ole, ja mis puudutab üldse nagu veterinaarravimeid, ütleme niimoodi, et siis muutus on nüüd see sõnastuses määruses, eks ole, sest kui oli varem seal kirjas, loomast peaks eelistama veterinaarravimeid, siis nüüd me oleme kohustatud, eks ole, et riik nagu määrab seda, mis looma, kuidas loomast peaks ravima oma patsiente, eks ole, et me oleme kohustatud seda tegema. Mis puudutab dermatoloogiat, siis erilisi muutusi meil ei toimunud, eks ole, sellepärast, et suurumise preparaati, mida ma kasutan, nad on mõeldud koertele. Nad on välja töötatud koertele, nad on meeletud kallid, eks ole, et naha arstipatsiendid teavad seda, eks ole, aga jah, et selles mõttes, et, nagu, et mina nagu, kui rääkida dermatoloogiast aina, siis mina ei ole midagi tunnud sellest valdkonnast, eks ole, minu poolt välja antud ravimid ongi kallid, nagu, eks ole, aga mis puudutab ravimite puudust, eks ole, sest Eestis on alla lõpmatuseni on tarneraskused ükskõik, mis preparaadiga, eks ole, siis näiteks üks praegu, mis puudub juba mitu kuud, on üks nahasalv, eks ole,
mida me kasutame väga palju ja tihti, eks ole, täna seda ei ole, eks ole, millal ta tuleb, me ei tea, eks ole, ja täpselt samamoodi on varem olnud kõikide muude ravimitega ja kõige kurvem on see, et siis kui patsient peab seda saama, eks ole, sest seda ei ole. Aga see nahasärv on veterinaarne preparaat. Aga kas mingit humaani analoogi pole olemas? Humaani analoog on olemas, aga on olemas ka veterinaarne analoog. Õnneks või mitte analoog, aga sarnane, eks ole, et hetkel praegu me kasutame seda sarnast veterinaarset. Sest on mina sain niimoodi aru, ma ei ole ka kindel, kas ma õigesti sain aru, et kui ikkagi seda veterinaarset ei saa kätte kusagilt, et siis patsienti heaoluvides me võime seda humaani ravimit kasutada. No nii, aga loodame, et probleemid lahenevad, patsientid paranevad, ehkki ma jälle mäletan oma dermatoloogi aegadest, siis mina kippusin ütlema seda, et kui kõikide teiste arstide patsientid, kas saavad terveks või surevad ära, siis dermatoloogi patsient jääb oma arstiga elu lõpuni. Täpselt, nii on. Ja. Nii et kõigile siis seda kannatlikku ja pikka meelt ja ikkagi võimalikult terveid loomi. Just. Aitäh sulle, Ines. Loomaarst taskus. Saadet lemmikloomade tervisest toetab Tiina Toometi kliinik.